dyma fi yn ôl yn ynghader yn y Gell. A heddiw fe gar ni holi, ydych chi'n fodlon ar yr enw gawsoch chi gan eich rhieni. Mae gwybod beth i enwi'n plant yn gallu bod yn job ddigon anodd. Rhaid cofio fod y plentyn yn mynd i orfod byw gyda'r enw am ei hoes. A tydi'r babi bach ciwt yn y cryd ddim yn mynd i werthfawrogi ryw enw bach fluffy yna di pan bydd yr ei tyfu'n glamp o ddyn mawr cyhyrog neu'n wraig efo swydd awdurdodol bwysig rywle. Da ni'n gwybod bod yna ffasiynau mewn enwau hefyd, bod enw sy'n ffasiynol yn y genhedlaeth yma wedi mynd yn gwbl anaddas i'r genhedlaeth nesaf. Ac yn ogystal â'r enwau mae'n rhieni'n rhoid i ni. Da ni'n cael ffug enwau weithiau. Rhain ganmoliaethus, fel ryw Joseph yn y Beibl, ddari gael yr enw Barnabas, mab anogaeth gan bawb o'i ffrindiau, am i fod yn foi mor positif a mor gadarnhaol. Bydd enw eraill yn llai canmolaethus, meddyliwch am y frenhines Mari Weidlyd, neu beth am Tricky Dicky, yr enw roddwyd i Richard Nixon cyn arlywydd yr Unol Daleithiau. Un gafodd lawr enwau oedd y baban anwyd y Methlehem. Fe roddodd i'r rieni i'r enw I Iesu iddo fo, sy'n golygu gwaredwr neu achubwr. Ond mi gafodd Leo enwau eraill, a da ni'n cofio sawl un ohonyn nhw tua'r adeg yma o'r flwyddyn. Meddyliwch enghraifft am eiriau Eseia. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe gelwyr, cynghorwr rhyfeddol, Duw cadarn, tad bythol, tywysog heddychlon. Meddyliwch am y cyntaf o'r enwau yma, cynghorwr rhyfeddol. A cael cyngor doeth a chywir yn hynod o werthfawr. Y dyddiau hyn, da ni dibynnu cymaint ar gyngor yr arbenigwyr meddygol a gwyddonol. A da ni'n clywed y gri, follow the science. Beth am gyngor Iesu sy'n gwneud i wneud o mor rhyfeddol? Wel, yn gyntaf, mae gyngor yn wir. Pan oedd pobl yn gwrando ar y gwaredwr, oedd yn rhaid iddyn nhw gyfaddau fod na ryw gywirdeb am y cyfan oedd o'n i ddeud. Roedd i elynion hyd yn oed yn gorfod cyfaddef, athro gwyddom dy fod yn gwbl eirwyr. Ni waith gennyt am neb ac yr wyt yn ddydd erbyn wyneb. Nid geiriau seboni oedd ganddo fo, yn deud wrth bobl yr hyn yr oedden nhw eisiau i glywed. Geiriau gwir. Hyd yn oed os oedd hynny yn anghyfforddus i'r gwrandawyr. Mae gyngor yn awdurdodol. Wrth i bobl wrando arno, roedd na rhywbeth yn ei eiriau oedd yn argyhoeddi. Pan orffennodd Iesu lefaru'r geiriau hyn, synodd y tyrfaoedd at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo. A dystiolaeth miloedd ar draws y canrifoedd ydi fod ei gyngor yn parhau yn awdurdodol. Nid cyngor arwynebol mae hwnna. Nid oedd arno angen tystiolaeth neb ynglyn â'r ddynolryw, roedd ef ei hun yn gwybod beth oedd mewn dynion. Wrth feddwl am yr holl lyfrau a'r silffoedd yn siopen, cynnig, strategaethau am wynebu bywyd yn yr 19th ganrif, mae gan Iesu gyngor sy'n treiddio'n ddyfnach na'r un ohonyn nhw. Ond i welwch, na all dim sy'n mynd mewn i rywun o'r tu allan i halogi. Nid yw mynd i'w galon, ond i'w gyllach, yna mae'n mynd allan i'r geidi. Rhyn sy'n dod allan o rywun, dyna sy'n ei halogi. O'r tu mewn o galon dyn y daw allan feddyliau drwg, peteinio, lladratall, llofruddio, godinebu, trechwantu, anfadwaith, twyll, anlladrwydd, cenfigen, cabledd, balchder, yn fydrwydd. O'r tu mewn yma'r holl ddrygau hyn yn dod ac yn halogi rywun. Nid y dechnoleg newydd na'r amgylchiadau allanol sy'n gwneud bywyd yn anodd heddiw. Cyflwr yn calonau, dyryn sy'n anodd i reoli. Gall technoleg fod yn dda, os fedrwn ni ddelio gyda'n calonau i wybod sut i'w ddefnyddio. Mae cyngor Iesu'n rasol. Pan welai y cleifion roedd i dosturi yn amlwg, pan welai'r pechaduriaid yn dod ato, nid edrych lawr arnyn nhw'n atho, fel y Phariseaid. Oherwydd nid i gondemnio'r byd, yr anfonodd Duw ei fab i'r byd, ond mwyn i'r byd gael ei achub trwyddo. Mae gyngor yn rhoi bywyd. Y geiriau rwy fi'n ei llyfaru wrthych, ysbryd ydynt a bywyd ydynt. Pan drodd y tyrfaoedd i cefn ar Iesu, a fynta'n gofyn i'w ddisgyblion os oedden nhw am i adael o hefyd,
Atebodd Seimon dros y disgyblion I gyd. Arglwydd at bwy yr awn ni, gen I ti mae geiriau bywyd rhagwyddol. Ond yn olaf, mae I eiriau'n hawlio ymateb. Pob un felly sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddo ac yn ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un call a adeiladodd ei dŷ ar y graig. Disgynnodd y glaw a daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo'n erbyn y tŷ hwnnw, ond ni syrthiodd am ei fod wedi sylfaenu ar y graig. A phob un sy'n gwrando ar y geiriau hyn o'r eiddo fe heb ei gwneud, fe'i cyffelybu'r un ffôl a adeiladodd ei dŷ ar y tywod. Disgynnodd y glaw daeth y llifogydd a chwythodd y gwyntoedd a tharo'n erbyn y tŷ hwnnw, ac fe syrthiodd a dirfawr oedd ei gwymp. Ydych chi'n newyddio? Diolch o dad am y cynghorwr rhyfeddol Annwyd ym Methlehem, a dyfodd ac aeth i'r groes I farw yn ein lle ac yn atgyfodi. Diolch I fod o heddiw yn eistedd ar dy ddeheulaw, a'n dymuniad ni ydy bod ni heddiw yn cael gwrando ar ei gyngor a gallu ymateb mewn gwirionedd, gogoniant I denw. Amen. Fel os fydd Dyw'n caniatáu fydde yma fori eto yn cynnig rhyw chydig bach o fyfyrdod ar un arall o enwau yr arglwydd.